club organization. Dergangot sele sidukku, Munugangot sele sidukku, Penibamot sele sidukku, Agartala bugot seleyo sare sidukku joda. Hintu hono jodai thai thik gurinei Changma jador belai ham gotte ami no degi. Sekke se hoda hongotte, ikkine noi. No degi. Te ei Changma jattor belai side sojja guribette ami judi side guri di oi, ami judi sei di oi, je je jodagun oyon, jukkol obak, hoyek din jere aro boccho jannoi. Hingiri boccho jannoi, se jukkol goronne manuchchune aganne. Ham gotte gotte tarattun ageye oide. Te arekkan se somoyot ei anni ikkine je anni Changma jador hono ekkan tamaja, hono ekkan mejban, ei anni somajor mejban judi ole, ami ikkine ekkan hadi banga mocche no gurinei gottonat ekkan dulo dulo guri judi ami, je ami mone guri di mui Changma jador ijebe mui barbu. Iyen hadiyan amar Changma jador sin. Amar gom lage. Iyen hintu sekkene no elo. Ikkine jemon ama ma bonuni pinon hadi pininei je Changma mejban odo sat, somajo mejban, dhormo mejban odo sat, sinit mane jade dega jai. Agedi sinit no elo. Te thik se babotte gurinei hono jone judi somajor hoda hodak, somajor side guridak, sigunore ugudu guri manuchchune pej goronne se okto. Haje ei janye ekkan poribejotte nei, jigune mane baledi ham guribar seyon ba guri jeyon, sigun bari hoyekko guri manuj bana. Te se mayo ami dekkedi, gotte gotte ageye oi ai, ek dagi se joda hoda bad, nijo ghor songsar samalade jat somaj puri pelannoi. Aro ek dagi jat somajor ham gotte jene bonnam hade hade, tarar mane o ecche onei, jeredi se jat somajor sidiyo tara puri pelannoi. Aro ek dagi jat somajor side gotte jene, Changma jat somajot ede edare bonnam gore, oda odare pej gore, ede edare sojjai. Se jinissani digi dugai, ek dagi gai gai, sigun olode mane bejal gom no panne siguni. Gai gai nijore nije somaj baledi hamottun sore sorai gai gai mane tadok ede than siguni. Se babotteo manuj agon. Te edokke gurinei Changma jodagun sollon sekken, hintu hono ikko no solon dole. Ekmatro adeguna hoi ekko jigune ekka ekka ham guri pacchon, jemon idu Gondasorat CSCDS age. Thik se babotte gurinei Dergang Munugangot o sedokke gurinei joda elak. Undi Silisuri Bammo sindi yo joda elak. Te sigune hiju haju gocchon. Hintu hono ekko joda, je jodabo goda Tripura rejjor Changmagunore ekottor guri paribo, se anye sede babona sekkene no goron, ba gurileyo se anye hono jodai guri no paron ham. Ei se sidegan madat ragenei sekkene ami satro elong, Kusum Kandi da, Aniruddha da dagi sekkene amattun dangor bhei ijebe bekkune temman guri gurai ei Harbari jodabore ekkan, mane, tarare ekkan jaga ba ekkan ekko jodar egottor ekkan jukkol guri dibar ekkan side sojja sekkene ecche de. Hitte ecche, ei joda ami hitte guribong? Haron ami hobor pei de, je jattor joda dol no thebak, se jattor honodin egottoror bolan no ebo. Je jattor egottoror bolan no ebo, tar goda jattor ekkan bol no jormebo. Se bol neye jattore pittimit hono manje heye no goron, thenge diga dibar san. Te senotte amar bol lage, bol lage hinitte amar joda, mane joda bol lagon. Ei joda bol lagon hini amar joda dol lagonne. Joda bol lage hini amar joda dol lagonne. Ei iye haronanore mujungot ragenei ikko joda dol, je joda dollo goda Tripura rejjor Changmagunor sadi obo, se joda dollo toga dora olo. Hubo oi pare sibe. Jemen Gondasorar CHCDH judi ecche Dergangot jene hoide oi, "Bap bhei ma bon lok, Changma jador side amar gora puribo." Ek dagi hobakke, "Uh, ase Gondasora songothonno under-e ami hite ham guri no." Aro ek dagi judi honne Bingur gurinei ikko joda elo Munugangot. Se Bingur jodabor loi lai Silisuri judi jande oi, ami bap bhei ma bon lok Changma jattore bajebatte Bingur jodabo goda Tripura rejjot banebonge. Se Silisuri manuchchune hobakke, "Uh, ama idu ei joda nei di nai, tara ge hoda eda suli donge do." Oni no bap bhei ma bon lok. Se hodagan no ude para, sekke side gora olode je Jodabo amar Changma jattot ekke arang agettun dhuri elo, hono jone baneyon no paron, ami hobor no pei. Sibe hi? Ekkan adam thele siyot ikko amar harbari thai. Harbaribor ikko ponchayat joda thai. Mai murubbiun than, iye, ei, bujuno bujuno manuchun than. Oni noi? Sei manuchune milinei sibe ikko joda hintu. Hintu committee no thai de amar. Hintu tara milinei somajo hamani sil nejan sekkene. Mane sibe hono jone no baneye natural organization amar. Ta se jodabore jodi ami dangor banei pari, haje Silesuri do amar harbari agon, ei Gumettulu do amar harbari agon, Munugangot amar harbari agon, Dergangot amar harbari agon. Ei harbarigun jodi bekkun egottor guri guri ikko jodi biret joda banei pari de oi, sibe obode amar mother sadi, mother judo. Se sidiganore mujungot ragenei sekkene ami jigune satro joda gocche, loge amar dangor biyuni elak, tara milinei ei rejjo porisodor side babonagan mujungot ecche de. Te sekkettun dhurinei hiju manuj jagai jagai nijo ghor songsar giritti ham pelenei ei Changma jador side goranar harone, Changma jador hojpanagan monot thudanar harone, thanar harone, se sidegan brain-ot thanar harone, sigune jagai jagai guro dhurilak, bera dhurilak. Ek sola bana temmang julle de. Rejjo mane porisodot jukkol guribatte. Sekkene nangan thai thik noi. Hi nang obo? Nangan do jeredi de thik oye de siyen. Bana bile ekko amar goda Tripura rejjor ekko joda bana porette amar. Senotte gujjonne bana manuj. Se manuj mane hoto je hosto peyon tara de hobor pan. Te singiri singiri jeredi dega gelo de Munugangor Tilokparat rejjo habor songmiloni onei se rejjo porisod nang dinei ei harbari jodabo jukkol oi gelo goi. Harbari jodabo jukkol onar jere arekkan amar monot elo, bile milegunor ikko judi joda thai, gabucchegunor judi ikko joda thai, karon umile je mor gurobei aijege jiyen hoye, satro joda ham guri gurai boi thanne sigun hi guriba? Ikke do sara jinghani do arte satro joda guri patto noi, college-ottun nigillecche goi, university-ttun nigillecche goi. Sale ikkene te hi guribo? Te haje tatte ekkan jaga lage. Te ikkene rejjo porisodot ole harbari, hom boyoje harbari ole se ekkan hejani hejani. Jemon gurinei mui hom boyoje MLA one ek dagi more MLA mone no gottak holle holle. De, sen mui face gocchonge ai. Te thik se babotte gurinei harbari oleyo ekka judi suloni pangna pangna oi. Mo sengeran judi ekkena balok bojor oye, sedokke lage 50-60 bojor puralli. Sedokke judi ole, oi tara mo sengeran dene ole tara harbari manon de ai. Ei je judi subacche da jagat mui judi mone hole sanye duk dere julung na. Je more harkai do harbari no manibak de. Te bego hule jekke te ejje mone mone honge je dare bojan harbari dokke lage, tudi rinni, silum ikko ucche. O, te sik babotte oi tar je godonan age, boyojor harone je godonan tar oye, obosse te 18 bojor olokke idikke godon no elo tar. Tar sengeragan idikke no elo. Idikke ei boyojot mane je tar godonan, tar sengeran idikke oye gidi. Haje tare ikkine harbari ole ekkena mana. Mator more no manebo. Te mui hi gurim sale? Mui satro joda gocchong edok bojor. Ini ei harbari joda to mui somei no parongor loi. Haje mor do ekko lage. Mui do ham gocche manuj boide no paron hintu. Te mui ham gocchong ijebe mor ham guribar jaga lage, sei jagan ole gabucche joda. Ei se gabucche jodabo hoile, jen hoye sen mui ar hobatte no jem. Hoile ibere approval dibar no san hiju harbari. Nanan tan te pare, hoito arekka jeredi guribar siyo no bol. Hintu jeredi je tara approval don, approval donar harone balokkani jaga 16ani committee jukko loyon. Hintu ejo song adamo level-e, sagala level-e amar ei gabucche joda hintu jukko non. Tar mane ei je gabucche joda jukko loye hoi bojor olo? Ei sonmiloni oye je committee bo oye, 5-6 bojor obo gi? Aro bej obo, 7 bojor moton obo, 17 parapang jukko loye de o. 17 rejjo committee bo jukko loye de. 19 jukko loye de. 19 jukko loye, 19 judi jukko loye thele gabucche joda, ecche olode 24 mane 5 bojor oye. Te 5 bojore rejjo committee-tun bana sagala, mane 16ani committee-gun jukko loi para jiyede. Sagala committee-gun jukko loi para no jai, adamo committee jukko loi para no jai. Mane huddur amar ham bagi roye. Oni? Te gabucche joda jukkol guri guri mui president no olung, gorot boidi thelung, ham diboni? Diboni ham diboni ho? No dibo do. Amar hi gora poribo, ham gora poribo, jehetu mui ekkan daitto loyong. Mui ecche MLA oyong, MLA oye gorot buji thele mor ham dibo ni? Mor do ham gora poribo do. O, te bana nang hamebatte jenei, mui judi president oi boi thange oi, habi deng oi boi thange oi, jador ham obo. Hintu Modi boktobbo dibar solat Changma jador baledi ham, mane idu mere nejange mui hoda battai. Hamor hame ebo song ami 5 bojoreyo sagalagun banei no pari, ar adammani banei no pari. Ei olode amar organization-or mane history. Te ei gabucche joda hingiri jukkol mane guribar sidigan icche, Rajya Parishad jukkol guribar sidigan hingiri icche, mile joda jukkol guribar thik sannye sidigan icche. Jodio mile joda ekkene baneyon, mile joda biyo bana ekko rejjo committee oyede, hissu nei ar hintu. Te se rejjo committee mile joda jigun gocchon, jukkol gocchon, mui tarare otaliye patturu turu gojang ma bonunore. Mattor ma bonunore aro hujuli gurim. Tumi bana Agartalat boi no tene, judi ekka suluani level judi ponga dorode oi, bera dorode oi, sagalai sagalai judi bera dorode oi, adame adame judi bera dorode oi, aro ama ma bonun, Agartalat ye ma bonun jigun lega pora pacche, bor bor degree bola ma bon agon, tara loge loge judi ecche ama Gomettulor hono ekkan adamor ma bonunore judi suli piri panne oi, aro nuo hiju jinis no sigibak ne tara, sigibak. Haje bana ekko joda banelung, president olung, secretary olung, goda dibe tinno bojor term song goda boi di dilung, se anye president secretary ole no obo. Haje ecche president secretary jukkol obade jei ok, tara jate gorot boide no thago. Ei je adam harbari jukkol ebeba tumi adam president, amar gabucche jodar, suluanir, ei jere je sagalagun agon, se sagala lebelai, nobo sagala, 74an adam age amar ei agere Gomedon. 75an ekkan mile adam bad, hon adaman jani dada bad di. Te ei 74an adamar nobo sagala, tumi je gabucche jodar jukkol ebar tomar se doman ta puribo. Hitte ham guriba, se meaning-an hobor no pele ham guribar mone no hobo. Magana magana daba dibar mone no hobo. Jador somajor side guri guri gam pelebar side, se sidegan no ebo monot. Hitte mo udichan, mo target-tan, mo aim-an mo monot tha puribo. Te mui ham gurim ega ega. Hitte ei somajo ham, jado ham, baledi ham gurile hono jone harore bedon di no paron. Hono jone bedon penei hintu ei somajo ham, jado ham no goron. Iyot somajo ham, jado ham guri gune bekkune monottun hamani hoj paninei, jattore somajjore hoj paninei goronde. Te ei hodagan amar poille monot raga poribo. Ikkine ei satro jodar bebare, satro joda 90, 99, 95 sonottun dhurinei satro joda suli dak. Ei Dharmanagar belai ikko satro songothon, Holichoro belai ikko satro songothon, satro joda, se babotte guri judo judo guri dibe begottun jet satro joda. Se jeredi Agartala joda oye, Changma satro joda Agartala. Sigunore bekkunore egottor guri gurai ami jekke college-ot admission loyei, 2010-ot ami rejjo sommilon guri gurai ekkan Pejatolot town hall-ot rejjo sommiloni guri gurai ami satro joda, goda Tripura rejjor satro joda baneye, nang dide Tripura Changma satro joda 2010-ot. Se jere jere satro jodar arhani, Changma legar andolon, Changma legar larei, ekkan Changmagunor monot Changma jador hojpana jate jormai, se udije ami hono adam, hono sagala, hono suluani bad no di sekkene. Gujjei bereye. Hodo manjottun ogoda heye, hodo manjottun bar gora heye. Seni ikkine itihas, Bangla hodadi hodo gele, Changma hodadi bijok. Ikkine ami murot puri judi honobar judi side guri di oi, se hodani amar mono gobinot mane thube thoi jiye, sedokke babotte oye. Ei satro jodagor harone guro buro Tripura rejjot bekkun egottor oi utton ek somoy. Ebo song egottor agon. Ajei hintu amar jodagunor hamani humi jiyegoi. Humi jiye na no jai, bap-bei ma-bon lok hoiso? Humi jiye na no jai? Jiye na no jai? Na mone goro age dokke guri solai rejo? He? Hommi, hommi ole bekkune, mui bekkunottun aja gorongotte hodagan. Agedi jidokke ekkan gong elo, agedi jidokke ekkan uccho mucchoi mane ham guribar ekkan iye elo. Age ni ikkine? Nei. Ei neiyanore aro hingiri ami age banebong, se side loi amar mujungedi noi sola puribo. Hajei iyen olode amar main udij. Te ikkine goda Bharodot ami judi sedi oi, Tripura rejjor Changmagun egottor agon je pai hoi pan. Hitte hoi pan, Oi je gam pelenei hosto gorana, egottor Changma jador hojpana, ei babotte hodaganitte. Jodagun jukko loyon, ek loge hoda sola oye, ek loge udo hole udodon, bojo hole bojodon. Indi ja puribo hole jadon, undi ja puribo hole jadon, ek loge goda Tripura rejjottun. Ei harone goda Bharodot ekkan batta, goda Bharodor Changmaguno sidu. Even ouleguno sidu yo se battagan jeye, bile igun thik agon, song agon. Te ei song agonan to amar tige raga puribo do, oni noi? Ikkine jador balet hi? Jador balet hi hole do iyenor songabo hono jone dole dale thai dik gurinei di no paribak, muiyo di no parim. Jador balet hi? Ei jador balettan di line-e bujebatte ikko ekkan slogan di oye. Se slogan olode, "Tujim Changma adam, tujim Changma jat. Jador poran adamot, tujim Changma adam, tujim Changma jat." Ei slogan noi kini Rejjo Porisododo hono programot ami dede no sunir ar. Oni? Sunini? No suni ar. Aro ekko slogan elo, bile hi Changma jador baledi hamot ujo ujo. Je slogan no dile, je jigirbo dile, ron girgire udi. Se jigirboyo dede no suni ar ami kini. Rejjo Porisododo suna no jai. Te gabucche joda to don na no don hobare subaje hobor pebo. Doni tumi? Do? Accha. Ei jador poran adamot tujim Changma adam, tujim Changma jat. Ei jigir pore mujungot ragene ham gorana style an hintu Rejjo Porisododo mui no degong ar ekkene. Hitte ama harbarigun jidukko oyon, mui degongotte bana bor bor programot jai bhason don nodi. Mui poriskar gurinei mui ole sposto bokta, mui harore noyo dorang, noyo lajang. Jat somajor gomotte mui phang phang hoye manuj mui. Thik age? Te harbarigune tumi seyo olor guri boi than. Biju mela ole monchot microphone durinei bhason dibakkoi. Hono ekkan bile Biju aba ole siyot jeinei microphone durinei tara bhason dibakkoi. Bana ikke ibeno agede iguno prai senne eba. Thik age? Te idikke gurinei ole hi honde, Rejjo Porisod bana sinili bijirani gorette. Bagi hi ham age? Rejjo Porisod banebar ekkan target elo. Se target-tan olode adamor hiyongani jate dol oi ude para. Ama adamor iskulani dole sole para. Ama adamor sikke bebosta dol oi ude para. Ama adaman dol oi ude para. Honna sebo? Rejjo Porisode sebo de. Ikkine Rejjo Porisodor ham hi solette? Sinili bijirani sara hissu nei ar. Degoni tumi sinili bijer sara hissu gocche Rejjo Porisode? Te sinili bijer sara gabucche joda ido haje odora jehetu sinili bijer sara hissu no odora gabucche joda hi guribo ar? Hissu guribar nei ar. Oni ham dega no jai ar. Aro ujuredi to hi dega jatte? Etare ete bonnam, otare ete bonnam, otare ete nang bonnam gorer, otare ete bonnam gorer. Hi bile group group aro. Mui sunilung indi. Oni group hare hong, je jagat jodagun thik moto no solodon, hono manuje judi se jodagun thik bhabe salebar sele, ase ni aro group. Oni no? Ami ek somoy hodong, dej chulor Changmaun group group. Parbotto Chattogram Jonosonghoti Somiti ikko group. United People Democratic Front, UPDF ikko group. Sanskar ikko group. Burma group ikko group. Hoto group hono thik nei. Ete etare marer, ote otare marer. Ama idu do bonnam gura guri oide, tara idu do them them pele didi oide. Eh? Ei them them pele di dibar hoda jekke mui hoyong, more ekka ekka siguniyo bejar peyon. Bejar penei sigune ebar hi gocchon? Poriskar maigor boktobbo tongotte mui. Ama idu Tripura do jaguluk baje dibar chesta gottonne tara idu. Tripura, ei Tripura, je Tripura rejjot Changma jador joda doromoro oi gojei uttun, je Tripura rejjottun planning guri gura Chakma National Council of India jukko loye, je CNCI or main lokko uddesho olode dej chulor bab-bei unore hujuli gorana, bab-bei lok maramari no goccho, egottor o. Hintu tara hi gottonne, ugudu guri amare jaguluk baje dedon nini. Iyeni ami idu kine sunir degi. Hodo manyor ghor hini dedon noi 50 lakh, 60 lakh tenga dinei. Jagai jagai sulo anir harbarigunore kine kejot peladon. Ukil nodi je jadon chikine ama manuchunor nange. Se ukil nodi fight guribatte tenga bile funding guribakke bile sittun ugulettun. Je tengagun tara manuje hola sora bijile tax lodon, bajbur bijile tax lodon, ikko Sigon sagon ikko sakkon gaj bijile tax lodon. Se manujo mada mari murai tengagun anodon, sigun amare bhag guri dibatte hamot lagadonni. Amar soje udona dorkar age na nei? Dorkar age na nei, bappe ma bon lok? Ei hodani hole bile ami bile aro bile bhag guri di. Hoidin olo guri thebo? Je jodagun madar gam pelene ami jukkol gocche, ei jodagun borbad jadok ami sebong nahi? Sebong nahi ami? Mui balok bilon seyong. Jehetu rajnitit lammong, MLA oyong, hono ekko rajnitik dolot agong. Mon mone oi ei somajo hamot, ei somaj jodaguno iyot directly janagan thik no obo. Mui mone gorong ei de farok guri theyong. Hintu dega jatte ekkene jodagun biji biji hadocchon. Jodagun biji biji hadocchon. Ek dagi Agartalat biret biret program gorodon. Se tenga huttun ejodon? Rejjo porisodottun, hujur poriso hattun hona damottun hoi tenga tulon, no tulon. Jadon sidu, Agartalat honna der se tenga? Huttun etton se tenga? Se jere biret biret programor ek dagiye lakh lakh tenga diba dadon. Huttun gotton, hingiri etton hono thik nei. Haje balukko manuj beja je guriyonno. Ei beja janar harone ekkene bana bak goron dibar sadonne tara. Gabucche jodar harbari, te bile amar agere gumedor suluani, iye, gabucche jodar president-ore bile sogot gocche de, hi sogot gocche? Ibe bile mane divide and rule policy gunne bile mane jukkolon. Ei je 5 bojor gelogoi, tui tor suluanigun jukkol guribar tor hono hobor nei. Ar tara jodi jukkol gurile tui aro bada doi, tar doi noi. Tare lariye, lari sari guriye ek dagi manuj agonne. Haje ei je obottani soler, iyeni amar do hoi puribo do. Ekkene jodi no hoi, jeredi aro sigune sujug bej pebakke. Ju pebai aro bej borbad lagebakke bap-bei ma-bon lok. Haje ugule jigune agon, mui tarare hobar sange, tara idu ele Changma jat holanni, tara jodi Changma no holan, Jummo jat holanne tara. De, Bijuyo no palan tara, Boisabi palanne tara. Mui e hodani hongre tara more bejar panne. Hintu mor hoda olode tarare mui hudi guribatte no jei. Mui hintu mo somalochonan mor gora guribo. Tara amare idu tara dokke guri salebar sak odo noi do. Obo ni? Eh? Tumi sidu hi guriba, hi no guriba, se toma bebar. Hintu amare idu tumi egottor bangi dibagi. Ama manuchunore toma hoda hoda salebar sebagi. Rejjo porisod tumi ador lobar sebagi. Satro joda tumi hini lobar seba. Eh? Panto nange ekko amar pu agede, Panto Kanjompurottun. Satro jodar pu. Satro joda, tara bile hodonne, tui do gabucche manuj, tore ekko bo jaji de ami lobe nahi bo. Eh, gom manjo ji. Ei video recording jate sigunor hanot pore goi para. Jigune se sokranto ani gotton amare farak guri dibette. Tara do farak oi, aro amare farak guri dibar sadonne. Hi gottonne? Pantore hodonne bile bo lo ekko tui, ami tore dibong ekko bo, gom manjor ji lega pora pare, dol age. Ode hotte na, mor do sen mui gurile no sajibo, no obo mor. Eh? Mui ebo bo lobar boyo noi, mui no lomi kine bo. Mo gorot ebo undur uder porer, mor gor sa puribo, gor dur sa puribo, bap ma sa puribo mor. Se jeredi bile tara hodonne, ami tore maje maje beton dibong, tui jodi ama ham guri doi. Ei Panto Changmare hoyonne. Ei ama gurobe. Edokkani hobor pebe, ami olo guri thebong bap-bei ma-bon lok. Olo guri thebong ni ho tumi. Te aro bile ek dagire phone guri thedonne no jeyo de. Siyot sorojontro soler, edikke edikke soler, bak guribatte soler, umuk soler, sumuk soler. Hingiri obo sini? Biju Mela Committee. Ebar bile rejjo harbari duk ghosona degoi de bile hi tara bile guribakke. Mui honde ase ni anye siyong guro hoda. Agartala lagot piyonge rejjo harbari Sunanu Deb Jan Changmare mui mujung mujung hoyonge. Rejjo habide certificate Changmayo elo. Hoyonge, thik age. Judi rejjo porisode judi lobar saide oi, ami jekke ei Biju Mela pali di jodabo baner, 2012 sekkene, 2012 ar ikkine 2024 hoi bojor olo? Ek jug. Ek jug dhurine Biju Mela pali di jodabo Biju Mela saliye jatte. Te bile declare gorlo gudi Changma jador malik ijebe. Bile hi? Ami Biju Mela bo ebar ami porichalona guribo. Accha, thik age, bhalo hoda, porichalona guriba. Siyan ui Biju Mela te declare dibar age hoda no hotte mui. Hudu Agartala lagot pabi de Sonar Turi hotelot. Mui tarare honge goji lole do loba, hintu rejjo porisod do ekko biret joda. Tar do sonmiloni gorana dorkar, siyot siddhanto hona dorkar. Lole hi obo, no lole hi obo. 12 bojor age ami prostab didi rejjo porisode Biju Melagan salok gurinei. Rejjo porisode mane jukkol oyede do ecche hoi bojor, hoi sonot jani jukkol oyede? 15. Te 12 jekkene gocchei ami. 3 bojor sale sole 15 jekke jukkol oye, sekkene ami hoyede ei sommilonot ghosona gora ok, Biju Melagano rejjo porisode salebo gurinei. Sekkene ama hoda hoda ham no hon tara. Bujilani? Jar harone se Bizu Mela Baledi jodabo je ami continue guri peye. Te sekkene ei Bizu Mela Baledi jodabo jekke poille 2012 jukkolor honna iyot chairman elo Arun Kumar Chakma, sekkene ekmatro MLA te. Te tare sekkene di oyede, hitte prosasonik kamani MLA guno hoda ekkena officer une jekke kusun une tare dile dol obo. Te jeredi jokhon ami Santana Miloi ekjon MLA ekjon montri olong, jeredi by force jehetu age MLA bo elo, more sekkene dilak ei Bizu Mela Baledi jodar chairman. Te Bizu Mela Baledi jodar chairman mui oleyo bek meeting ani dagi dagi je montri bo, montri bore dine dagi dije bekkani. Te je prosasonik bhabe bego dangor ejebe. Siyan juri sole. Te ikkine ei Bizu Melar ei committee 2012-tun dhuri daitto lona porettun dhuri Bizu Mela bo puro reform gora oye. Agedi hi odo? Huttun huttun jei jai Bizu Mela guri gurai, se Bizu Mela hoda, ei, mane naj gan odo gele mane Bizu elore Bizu, Bizu elore Bizu, se bade hissu noi laga. Aro nu git jai jei no pare sanjere naji dak. Ta sittun ami hi gocchi di? Amar je hengorong, duduk, singe, baji, jini aji jang jang oye manye no degodon ar. Singe ole no sinon, duduk ole no sinon, ek dagi bade, hoyekjon bade. Sini Bizu Melat jate dega jai para. Te manje aro utsaho on para, tarattun ussoni udi para, sini judi competition type-or guri di diyo, tarare judi man gojei diyo, bile begottun tui bej dole baje janoi, tore ei ami man dilong, buksit dilong. Siyani babotte ole dol obo bile te sekkene bana jukkula oye. Te ikkine bibhinno bhabe artist-unore uskani diyon, tarare ulta palta comment gora baje diyon. Ini poriskar guri jokhon ami degilong na, edikke ole do no obo ar. Amar ekkene puroni amar ham guri jigun agon. He, oi Shiv Charan Changma je ani guri dakki jabbi unore. Hudu gelare songibe, sadi somare tuli je. Iyan do ama purbo purushune amare sigeyonne. Jador somajor jekke ekkan dol nei jinis abo sekke amar jagi udo puribo. Te sekke hi olo? Ei ami sekke mili mule daga dagi guribar ekkene dorkaran mone gurilonge. Nile amar aro nuo gurinei gabucche joda, satro joda igun tuli tale saja puribo. Ontoto pokke rejjo porisottun siyen pore hoda siyen. Gabucche joda, satro joda igun judi ami tuli tale judi thik pottan judi degei di pari di oi. Ami niropekko. Jigune niropekko hodon sigune homolei je je jibide boi puriyonnoi. Ami niropekko agidi. Je Tripura rejjor Changmagunor belai sidi guri. Sigune ek dagi je je boi puriyonnoi, ek dagi UPDF boi puriyonnoi, babe ma lok. Haje je je do UPDF bo amar sini mana nei. Amar hoda olode je je UPDF pune tara tara maramari gorodon, tara amare hi sigebak? He? Tara lega dene amar hi lab dibo? Oni no hodagan, ikke Agartala tara biret biret program goron, huttun huttun anon, hi hi goron. Ei gabucche jodar sommiloni pottom jekke oye. He? Bor je program gocchon. Eyot amar Subhas bhai bo dagi agon. Hode tumi, toma sulo ani bot rejjo iye oye de, hodok di pacche go tumi tenga. Jori jori je sommiloni oye. He? 5000 tenga. Hintu se tumi sidi guri so, ei, agere de, agere, duro agere hoda, Munugang hodok dugoi? No du. Munugang zero, te ittun Gumetulottun tunnodi bana 5000. Bagi gunottun tumi ijeb guri so, bej ole 4-5 hajar, 6000 sikke guri tunnodi. Te total milinei hodok dilak 10-15 hajar ba 30 hajar, 20 hajar dilak. Je program ano ese do 2-3 lakhor program, huttun icchon tenga? Huttun icchon tenga? Aje tenga do icchon, honna anyon se tengagun, hingiri anyon se tengagun? Je artist-ore anyon sinye ama bon dol git gai Juli Bru Marma. Tare honna ani di? O, bekkani poriskar do. Te aro ek dagire hoi dedonne. Sumbulale se group ijong gura ecche. Ori. Jat somaj side gorong ijebe, bojpang ijebe mui Changma jador ham gorong. Mor se group ijong guri janye mui sini gom no pang. Mo hoda olode ujit hoda hom, ujit ham gurim mui. Eh? Proman agede. Kuruna Lonkar Bhante Dillit thaide Kuruna Lonkar Bhante hoyede. Hare hoye hobor pani? Aniruddha Changmare yo hoye. Ta loge lage manuchunore yo hoye. Hi hoye? Side no hocche se court case gele hi obo, se ukil nodi gele hissu no obo. Ami tenga dibong tomare. Are tui tenga diye honna? Amar rejjo porisodor problem ole amar Tripura rejjo Changma une mojjone nai bekkun. Ta tui hitte tenga didi? Tar mane hi buja jar? Dillit agede Suhas Chakma, te ole UPDF neta. Te indi olode igun olode JSS neta. Bangladeshot maramari guri une pule pule noi ne. Ama hanat bunuk maradon nekkine, ama hanat bunuk ko buje buje. He? Poriskar hoda. Te mui iyeni hong, more te dei no parong. Te mui jat somaj hojpang ijebe mor iyeni hoi hoi puribo. Bap-bei lok ni no? Eh? Iyeni mor hoi hoi puribo de. Te hi gottonde tara? Suhasor biruddhe lagedon hare? Rejjo porisodor manuchunore. Rejjo porisodor manuchune ta je Suhasore gobodon. Suhas honna? UPDF-or leader. Honi? Te undi jigunore dinei complain gora bajedon, pijedi laga bajedon, Suhasor pijedi. Sigunore aro arek dagi hodonne, "Ami agi toma loge, hono side no gocchi." Rejjo porisodor hiju manuj agonne, jigun ukil nodi peyon sigunore honne, "Ah, sini loi hi obo, hissu no obo." Hintu begottun bej amok obar hoda olode tara nangani se ukil nodijot nei. He? Iyeni hingiri or sale? O tumi mane manjore bipodot pele da, manjore bebohar guri da, ar manje bipodot puri dak tumi dole dale theda. He? Te e hodani hole Sombulale jaguluk gorer. Te mui ekkene jaguluk gorongor na ojit hoda hongor, tumi ekkene hoi jabo. Mui camera-r mujunge microphone-o hongotte e hodani. Eh? Oni no? Camera-r mujunge microphone-o hongotte e hodani. Sotto no ole do mui no hulung do. Panto Changmattun ikkine jene pujo goro ja Hanjanpur ghor ta. Tare bedon dibong gurinei JSS-o ham gora baje don na no don? Panto Changma. Sinode none ek dagi Panto Changmare. Ei je Panto Changmare saguri dede dokke gurinei bedon dibak dokke gurinei di dai ham gora baje donne. Ode ham no hai. Na, mui sen hamei no parim. Te ei olode obosta. Haje ikkine amar ham olode gabucche joda, ei je joda bo jukkol obo, ei gabucche joda dole dale ham gotto. Sattoro joda dole dale ham gotto. Monot age ni? Moddedi Biju mela age, nuo bile sattoro joda aro ekko jukkol oye guri sunyo ni? Sibe yo sokranto, bap-bei ma-bon lok. Nuo sattoro joda. Eh? Sibere do homole hini loi, ami ebo te iye guritti. Microphone judi ikke do kusum dam amare de no pare ar. Ama bor bhei elo de taiyo, edara loge ekjon elo taiyo. Sibere hi olo? Bol olo ekku, bol ole hene hene hi oye hoito hoi no pari. Dojda satro jodar sommiloni jeda president mage guri. Ami hoide da tui buro oyo tor hi satro joda ikkini. Tui ikkini do advisor obode tui tarare bol dibe de. Eh? Mono duk udilo rag udilo. Sei mej tare dine ekku nuo satro joda banei dedonne. Facebook-ot post-o gocche. Jummo time gurinei ekko news channel agede, sudo post oye. Tar mane sob bhag guri dedon na no dedon bap-bei lok amare? Satro joda bhag guri dedon, gabucche joda bhag guri dedon, rejjo porisodot jaguluk baje dedon. Te amar rolo hi? Hi rolo? He? Hi rolo? Hissu nei ar. Te ikkine ei anjuri open challenge no gorle amar ar hono uboi nei ar. Bangladeshor Changma une honne bo? Dade, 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 bap-bei lok. Debalot bile pit bacche go tarar debar jaga nei, ar ikke bile larai guribar okto. Amare o tara se obosta banadon ikkine. Ami sette tarar gom, tara banadon de amare se dongso. Eh? Te ei promanani rejjo porisodor harbare jobab di paribo. Senne mui rejjo porisodor harbarere ei hodani ekka ekka ingire angire hoyong. Tara bujibar no san. Tara je beborito odonne tara hobor no pan. Ittun amar Gondasorattun ek dagi bile hodon, ami olonge niropekko. Mui hobar sange tarare, bor bhei lok, niropekko gotte gotte hokke tumi JSS oi ai ham goro tumi nije hobor no po. Eh? JSS oi ai ham goro hono osubide nei. JSS or utpotti je oyede, se utpotti hono jattore somajjore khoti guribatte noi. MN Larma sekkene jattore bajebatte oi JSS baneyede. Bangladeshot bekkun Bangal hone jekke Sheikh Mujibur Rahmane hoye, Sheikh Hasina bappo. Bangladeshot je je agon bekkun bile Bangal. MN Larma songsodot darenei hoyede, mui jadi ijebe Changma, mor baj age, mor orok age, mor dhormo age, mor sudom age, mor uron pinon age. Ikko Punjabi janye guri Bangal oi no pare, ikko Bangal janye guri Punjabi oi no pare. Thik se babotte gurinei ikko Changma honodin Bangal oi no pare. Te hotte MN Larma. Sei lokkogan mujungot ragenei adorsobadi paite andolon suru gocchede sekkene. Hintu sei somoyor JSS do ar ikkine nei ar. So, te se MN Larma ekkan jador somajor ekkan sobon digire te baneyede sekkene. Ikkine hi se jagat agede sibe? Sekke olode bana ikko guri Parbotto Chattogram Jonosonghoti Somiti. Ikko 14 bo oyon. He? Te tui hare bol dibi ar hare sahajjo guribi ar? Ikke tui jinni sahajjo guribi, odora birud obak to. Te ama obosta to ikkine siyan on. Goda rejjo porisottore tara adot lobar sadon ikkine. Tara more bolle tho duribar siyon. He? Mo gorot Parbotto Chattogram Jonosonghoti Somitir agedir sadharon sompadok Sottobir Dewan, Hanjongpurot posting elo, sibe nangan puri pellungoi. Sigune ser pajjon Mogorot jeyon, bado ek sat sadeyong mui tarare. More tara tho duri seyon. More jogon thong no pan, manujo, judo manujo docchon no di tara. Ei Sombhulalore honodin hono jone hini no pariba, bijiyo no pariba. Ujo uja. He? Hodok dibakke tara, mui bejayo no jem, hinayo no jem. Hintu ojit hodagan hom mui. Mui homme bana tarare, je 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 gotton, je je gotton, tumi toma, tumi goro. Egottor gurinei goro. Ami tomare borabor hobonge, ebosong hobonge, jonoman hobonge, harok no oiyo, egottor onei ham goro. Hintu tomare egottor obatte, bajei dibatte lak duji, amare tumi idu harok guri no dugi. Amare tumi harok guri no dugi. Tumi toma obosta age samolo, ebore idu ene harbari sedi ogi. Mo hoda olode direct hoda sidu. Gondasorattun case ye agon, umile da hole mora. Ei je siguno dega nei. Eh? Niropekko bhumika palebatte jane ei je noi jone tara. Othocho hobor no pane niropekko sedebatte jene JSS-or mane bundukko je tara anat bojei jade guli marodonne tara hobor no pan. Eh? Karunalankar Bhante, mui jekke MLA dareyong, Facebook-ot prochar gocche de more bile tara bile tenga dida bile MLA baneyon. Te gopponge mui tare. Ei mike-ot, microphone-ot tongte phone diyo gopponge. Te bhante noi to belle ole redot bhat thai. Redot bhat thai te, te bundugo dore, bundugo hoda hoi, huno huni hoda hoi, sibe bhante, sibe bhante no. Mui tare rang donge ranga egela hurbo. Ekkere tare hoyonge mui ranga egela hurbo, tui ekki hucchi bajacche. Uju uda. Te sittun duri more toranne more phone no gorona tare. Thik age? Ei Karunalankar Bhante re. Te ei Karunalankar Bhante hotte, ukil nodi jele hi dore ta tumi ami dibong tenga. O ma, tui hitte tenga dibi? Tar mane bego jaguluka tumi na gorotte. Eh? Te tara hoda hoda sulibong, na ami ama pode ami sulibong bade mamulo. Tumi ki bijer guriba? Tumi side guriba? Eh? Oni na hodagan? Amar to ki guri amar sola puribo to. Tara hucche rengali na amar to ani ne lam ne to. Ekkene degibade Tripura rejjot Sombhulalore bonnam guri ek dagi nigillon. Sombhulale Changma somajo hamot no ele man tara huji on. De? Are Changma somajjo to tor hini noi to. Muiyo to Changma somajor manuj. Tui jani guri Changma somajo ham guribi, moro to guribar odhikar age. Ebong daitto yo age, mui Changma jadot jonmeyong hijebe. Sigonottun dhuri guri ejong guri mui. Jabot baji tang, muri no jai song mui guriyo jem. Se haman guribatte jene tottun permission lo no puribo mor. Eh? Tottun order lo no puribo mor. Oni no? Mui jekkettun dhuri gorongor sekkeyo to order no lom do mui. To permission no gorong do mui. Ikke gorongor ikke mui tottun permission order no lom do mui. Eh? Sombhulale gole bile guru bijon. Sombhulale MLA, te jodi Changma somajot di ekkan hoda hoye, siyen bile rajnitik oi. Aro bor bor neta agonde, sigune je je hole go sini rajnitik noi hintu. Okkoda. De? Hitte Sombhulale ole satro jodattun dhuri ham gocche, duniye je je jodi UPDF ode netagun bekkun sini, bekkun ora hobor pai. Sidu je problem-ot thanne sabi ragane siniyo goda hobor pai. Idu Tripura rejjor honai honai Sombhulale no berai berai jaga nei, bekkani hobor pai. Tare bire no parede siyen tara hobor pan, ei Sombhulalore dabi raga poribo. Mane sottor kontosor bol luge dena. Mui ekka age ei ere, ei Subhajore degangotte ekkan pani. Ekkan pani bolte balokkani pani age. Mui mane nedottun collection guri guri nigiliyonge ai sini. Te sinor moddhe jemen ei gom gom pundit manye hoi jeyonne ai sotto pani. Hi? Sottogan olode bile belano dokke. Sottogan olode belano dokke. Hi? Hiju okto te dubegoi, redot dubegoi de noni? Te hintu ote honodin goda jug jug umor botte honodin te aji no jaiyo. Te aro beda degi. Ei olode sotto. Sottore honodin hono jone dagi ragei no pare. Aro ekkan hi, di nombor aro ekkan sotto bepare aro ekkan mane lega collection gocchonge. Accha, ikke je hoda ani sibe olode Elvis Presley ta nang. Te bujiyede se hodagan. Je sottogan belano dokke, hakkonotte te dubegoi aro bedadi udi. Honodin te ekkere aji no jaioi. Siyen olode sotto. Aro ekkan sotto bepare hoda, hotte sotto ar mije. Ei dinor larei pollettun dhurinei hotte bego polle jidede olode middegane, mijegane age jidede. Jeredi de sottogane jidede. Iyeno ekkan sotto. Te sei jeredi arekkan olode Sottogano loge mane somar budine thak. Sen judi gai gai oi, je sottogano loge thak. Te Buddho yo iyen Rabindranath Thakur bo hoye de, "যদি তোর ডাক শুনে কেউ না আসে, একলা চলো রে।" Somajjore gom guribatte tor ole tor gom haman gora poribo. Tui judi gom haman bujocche. Ei iyen hole, iyen honna hoye, iyen hole Theocritus. Te hoye de ei hodagan. Arekkan lastedi hotte je adorsogane mo mujunge jol jol gurine juli juli age, siyen olode je adorsogani ai, sotto, soundorjo ar sorolota, siyen hoye de Einstein-e. Ei guni hodagani. Accha. Manye doran mui honge ai de. Mui satro jibonottun duri no doran. Ta ikkini ami side gocchi de, dole dale judi jodagun ami ei jukkule pari de, oi dole judi sale pari de, niropekko gurinei. Ajol niropekkogan. Bana Tripura rejjor Changmagunor jodagun thik thedak, Tripura rejjor Changmagun dole sulidak, Tripura rejjor Changmagun hono JSS, UPDF-or sokkorot no purinei, ugudo gurinei tarare hodak, "Bap-bei ma-bon lok, maramari no goccho." Ei hodagan hobatte amar jodagun dole sulidak, dole jukkolodak, ei notte ami aro hamot lammide bap-bei ma-bon lok. Gondasora bamot ei agun lurobo poille jalei di olo, dora olo. Ei agun lurobo julibatte jene ham guribong do bekkune? Guribong do? Pijedi gune bekkune guribong do? Joy chor dagi olo uri agonne guribong do? Guribong. Ei olode ajol hoda. Ami JSS-ottun bija jiyen noi. Idu amar Gondasora, Munugang, Dergang, sagor JSS UPDF bere bere tan ami bekkun sini. Agedi idu posting olode sini ekkene Munugang posting jeye. Sino ami sini. Bekkun sini ami. Haje tumi tomar guri ham goro, ami tomare problem no guri. Hintu amar jodagun hini lobar no seyo. Ho? Na hini lodak? Beja jedong nai? Eh? Beja no jebong. Jigun beja jeyon, tarare mui hujuli gurim me. Suloni tomar pagi pare. De? Suloni tomar pagi pare. Obiggota thei pare tomar 70-80 bojoror. Hintu Changma jador somajo hamot tumi je nuo nuo. Eh? Ajole dega no jai do sigunore. Ekkene jiguni amar ei ajubu, mo ajubu ar mo ajubu daga dagi guri ami. Amar ei Joarbari Debjan Changma. Ami jekke satro joda ham guri sekke te police officer. Ta gorot je je ami sekke tenga tuli ani dongo. Hene hene rejjo porisodot oni, hene hene rejjo porisodor sikkito manuj ijebe committee-t ejan ai jeredi bekkune na tara harbari baneyonde. Sekkene do ta sini hobor no elo. Oni? Na no? Ikkine jibe gabucche jodar sobananu Rajesh Changma. Ami jekke satro joda ham guri, sekkene de bejole nine ten-ot puribo de ai. Hadi ekkan golat juriye dine gurinei, oi pijedi ene boi thai, ami hoda hode bason suni suni thai. Eh? Tai tar mane je te no bujibo de sin ami no. Heyo buji. Hintu te judi buji do ecche bojor der bojor olo hui hono activity age? Age ni activity? Mui tare hoyonge, "Rajesh, tui dole dale ham gurile ami tore dole dale field banei dibong." Te hi na hoide aro ugudu guri aro edare sugoj padi ede, no baneyo. Siyen matro te no lege arekjone ligi dide, siyen hobor pei ami. Thik age? Mui Rajeshore challenge gurim, te sidokke Ingreji no jane. Te judi more hoide, "Da, mui tottun bej janong," ole mui tare challenge gurim, "One jo tui mottun bej jani de." Ingreji ai. Te se Ingreji loi edare ekkan sidi padiye dede. Hi padiye hobor pani? Ekkan madi sunong ek line. To the President, Agare Gumet Suluani Gabucche Joda, Gondasora, Dholai, Tripura. Subject bile urgent information. Calling by TRCGJ regarding not to formation Gabucche Joda under Agare Gumet Suluani Gondasora. Mane, jukkol no gottak bili. Tar mane, jolommo gele thei jodogo. Mane, tarayo jukkole no dibak ki, tui jukkol guliyo tore mana guribak. Her Rajesh do etto mane Ingreji no jane. Honna guri dilo tare, sino ekkan age. Sibere honna iyen typing guri gurai Rajesh soibo lo bajedi, sino ekkan age. Oni no? Eh? Eccheyo Hiju hiju jigun no ejon. Kecche iyeyo no ejon do. Gondasorattun kecche iye agon noni. Siguno no ejon, duriyonne parapang. Asole tara ole uju uju manuj. Bejara une no bujon ole sidi gocchonde obode ai. Hononi groupism-ot ni jadon tara sidi gocchonde. Asole groupism oi ar oyonde hobor no pan tara. Asol groupism-an homole oi ar oyon. Je je jo gulibo tara hanat rage roge marodon, ibe dokkun oye. Te siyen groupism noi. Te asole hi jekke Rajya Parishad jukkol noi, jekke satro jodha nuo nuo jukkol oye, sekkene hi ami hono jon ham guri de? No di do. Oni no? Ami M N Larmar te je bolidan dibos, shohid dibos, 10oi November ami protti bojor pali, satro jodhattun, sekkeyo pali, ikkeyo pali. Hitte pali? Ami ta adorsogan ami hoi pei. Tare ami hoi pei. Te Changma jador neta ijebe te je sacrifice gocche, sinore ami man di ijebe ami ta shohid dan, shohid dibos ami pali. Tar mane iyen noi, ikkine jigune je je jibe je maramari gotton, gundung maramari guri guri, dego to Facebook-ot hakke brush fire guri guri 700-800 jon moronne dulonne hakke. Hi? Oni no? Te ei hodani sidugo manujjune hodak doran. Hole them guri felebakko. He? Te amonore do ontoto them guri no felebakke, ami no dori. Feleleyo sen tara bebar. Etto dori laje no age. He? Rajniti gurile eto sitto, sit podak ba patara ole mane rajniti guri no pare. He? Te muiyo rajniti gorongor, muiyo dureni no agong muiyo. Tarare hongotte ai, judi tara judi mone goronne Shambhu Lal-e amar sotru, Shambhu Lal-e haror sotru noi. Kalayon Changmar ikko git, Kalayon Changmayo sidu tarar je je kormi. Ikkine te sidu ancholik porisodor je upojela somiti, hi hi somiti agon, se election-ot tinbar lo jidette Kalayon Changma, singer te gayok. Te ikko git geyede. Songpodot mui attom hodok, ebar adim mui rijang obode. Hona honi dong doba hadabon, adana solat mor no baje. Ta gitto. Haror nuno golat pani no dongor, haror dano golat agun. Mo doge mui adong, mo pode mui adong, harore bijum no gorong, adana solat mor no baje. Ta gitto. Ei se mui hobar sangotte. Ami tomar JSS, tomar UPDF, tomar ami hono problem create no guri. Hintu Tripura rajyor songgothonunore tumi ama dokke guri amare solibatte do, tumi amare disturb no goccho. Haje amiyo bohut songgothon atte Tripura rajyor Changmauni ja tumi goro sojjo gocche, ebar sojjo guri dong noi ar. Ebar amar juli uda puribo. He? Oni noi? Ebar soje uda puribo. Onnai amar mane prosroy dine amar lab no obo. Ei olode hoda. Tarar silpi, JSS-or kormi, jodio Kalayon da dol git baneye, je se gitto hodani mui hoi dilung. Haror nuno golat bile pani no derte. To tare iya tumi sutru babo. He muiyo Shambhu Lal Changma. Mui do JSS-or songgothon bangi jeb guri do hono sokranto no gorongor do. Ar tomar edokke Shambhu Lalore bi. He? Ekbar hoyong, hi hoyong? Ideological hoda hoyong he. Marxbador hi, mane Jummo jatiyotobad, Jummo jatiyotobad je hon tara. Se Jummo jatiyotobadtan asole Marxbad. Se hodagan mui hoyong he. Ei sene tara more ek somoy hoyon ekkan lulo sugor bile salot utte ari, hingiri salot udilungi mui. Lulo sugor salot hingiri udilungi. Mui judi MLA oi ai judi manuchunore lokko no guri dung, thengedi gadi dung, o. More jigune vote don sigunore sogedi no degi dung. Sekkene mui lulo sugor salot udi dung. Ar mui tomar jatiyotobador hoda hoi didam mui hene lulo sugor salot udilungi. Tara ole hono jone hissu ekkan hole lulo sugor salot utti. Ek nayok tontribad, hono jone hissu hoi no paribak tara. Hintu ami Bharodor songbidhanor under-e thiye manuj. Ei Bharodor songbidhanor under-e thele gonotontro, obad gonotontro idu. Mone hole bak sadinota amar bekkunor age ami hoi pari. Haje somalochona ami guri pari. Sidu toma dokke noi je ekkana hole mage bunno gonol sumi dibage. Oni no? Ekkana hole bunno gonol sumi dibage, se anye noi. Idu se anye no sulibo. He? Je Shambhu Lale bej gore de ekka bunno gonol sumi dibo de tare. Hi pai pai. Se anye hole no obo. Aro ekjone sunye di ami, he? Jagat bile tare bile hura baje donne. Idu gat hura baje di no pariba tumi. Ami do jat bej jem jagat edi. Se sidegan tarar nei. Ei je mane gobana hoda hoide soy me, mane hali bili, hali bili jokke ekko tui majibatte jebe, hejibatte jebe. Ar tara hali bajede noi. Te ei je tara je ham gorodon, se hamanir hoda hoi didan moro ekka ui adot hali baje dokke olo. Hitte gom nedai honodin harore iye no sojjan. Somalochona no goron. Te mui judi gom somajor ham guriyonge, jador ham guriyonge, jador side guriyonge, more ei hodani hole no saje. Hintu baddho babe ma bo loge kine ei hodani hode. Nohole no bujodonne ar manuchchune je sokranto ani soler. He? Natok gurile bo natok. Duli gurile magen ikko iye thai je bibek. He? Je je natok gocchon digibak se bibek ikko. Okte okte dagi hoi jibo ki bibek gido dadi. Ei bibekkor daittoan olode te always te nitto battagan, gom battagan manuchunore hoi dido ki bibekkor batta. Mui judi Changma jat hojpeye ong, mui judi Changma jador hojpeye oi thange oi, hojpeye ona ijebe ekko Changma jador ham guri ijebe mor Changma jattor bajebatte jeinei je dol nei jinissani oi sini hoi dena dorkar age na nei? Age na nei mor? Age, hamakkai guri age. Haje mo daitto mui palangotte. Ikkine Rejjo Porisodot jigune agon, mui hujuli gurim tarare. Tumi amar jador mada judur Rejjo Porisodot daitto lonei ago. Jigun rejjo harbari, rejjo habideng. Tumi ontoto bebohar noyo na. Tumi hitte bebohar otte? Eh? Tumi hitte bebohar o? Tumi pot degibade lakkano, tumi judi manjo loge bul pododi ado, ami Tripura rejjor Changmagunor obosta amar hi obo? Ami do mandir do. MLA montri ami honodin Rejjo Porisodor ugure jebar no sei. Hintu onnai ole magen amar Changma jador manuj ijebe hobar odhikar age na nei? Odhikar age na nei? Hamakkai age. Te haje ek nayok tontro noi do, Kim Jong Un noi do. Mui jiyen gottum sa tumi more hissu hoi no pariba. Sanye noi do. Iyen do ebe jonogonor dol, jonogonor joda dol Rejjo Porisod. Ei Rejjo Porisottore ami side guri guri baneye di. Jekke ami Rejjo Porisod banebar side guri, sekkene ikkine Rejjo Porisodot jigun agon bej bak sekkene hobor nei. Uju hoda. Hoda olode ami ekkena boyos hom, amare do ar harbari ole no sajibo haji. Harbari do ekkena sul parone manuchunore olode sajibo de. Te tara daitto loyone, osubide nei to. Sala dong na, hintu dole suli do to. Dole no sulile do haji amar ho puribo. Oni? Te ei Biju mela ganore bebare yo. Biju mela pali dijo tale tara bojana dorkar to. Tara dagibar dorkar. Biju mela pali dijo tare. Ekbar dakkun. Hi? Biju melar age. Udum tumu dagile mane singiri obo ne? Dole dale alap alochona guri gurai, dole dale judi temmang gurile bile Biju mela pali dijo da guri ekkana hingiri thik gora jai. Ba Biju mela pali dijo da salele dol obo. Na bana Rejjo Porisottoi Biju melagan salele dol obo ekkana bekkune alochona guri hole. Honna no jebo temmango do. Iye tara udum tumu mike dhurine iye dun noi. Te mottun challenge guribar mone hoi. Ami judi iri no dile tumi hingiri Biju mela loba? Eh? Rejjo Porisode ar to Biju mela no gore. Gorette to ek bojor Biju mela, ei, Biju mela pali dijo dai. Je Biju mela pali dijo dai ek jug olo. Rejjo Porisodor boyojan sedok noi oi ejo. Eh? Te se loge Biju mela ole magen prosasonik meeting MLA bo montri bo sara guri no dile mane tenga noi ebar. Noi ebar tenga. Prosasonot iye guri no dile mane. Se system ano ami nigili di Biju mela pali dijo dai gorana pore. Hottom 2012 ei Aniruddha dar netritte Gojendra Reang, Gojendra Tripurare duri duri gora oye de sin. Sidukko tenga sponsor. Age din no elo do. Je Biju mela gocche mada harap oye, ada bora oye. Te se jagat ikke Biju mela anore ekkan jagat di. Siyen bile Sokranto gottonne, honna? Je sigune gottonne. Ule ule. Ei olode hoda. Hitte Biju melagan hari loi palle, tara adot neje palle, tara doge doge sulibo, tara hode hode sulibo. Ar dej suluttunu gorbal mane battele magen, bana je je manuj ejon. Milinei mili jibonot no elak. Ecche mane tara mane hali pile do, hali pilibo majibatte jeinei ekkin bole bole atanot hali bajer ikke hi guribo. Nohole no saje enne goba gobi hoda hintu. Ini dol nei hoda. Hintu hi guribo? Emon obostan nejadon noi ikkini. Jaga jaga ikko ikko manuj tarar posting. Munugangot agon ikko dibe. Gumitulot agon posting. Agartala agon posting. Hanjonpurot agon posting. Siguno ham olode tara bana research guribakke. Changma jodagun honna saladon, honna hingiri ham gotton, hare hingiri dora jai, haido hingiri je jai, bulo jai. Sini olode tara ham. De, igunore ragei no di. Igune honodin gom side guri no dedon hintu amare. Igune je side gottonne mane tara iyot bol bola odak, ama jodagun goccho je thakkoi. Ei olode hoda. Te jedok bilon ami baji thei, boccho jebatte no dibong. Tarar ei UPDF JSS-or hoccher moddhe song moddhe puri purai ami angi jei no paribong. Amattun pijedi lama puribo, amattun sore ja puribo sittun. Senotte mui hujuli gurim, Rejjo Porisodor man bola harbari Sunanu Debjan Changma. Ami daga dagi guri de ajubo. Ajubo, tui hintu JSS-or karone hintu bebohar or. Ta loge loge aro hoyekjon bebohar odon. Biret biret bor bor lecture maron. Hintu jekkettun duri sigune pogodango docchon, Changma jador jodagun sekkettun duri hintu mora mora o docchon lokko rageyo. Sigunor nangani no hulung iya. Sigun je siniba, honna. Thik age? Ei olode hoda. Te ei amar ecche je gabucche jodabo jukkol olo, Biju mela se hale hal hoyong, agede hingiri sulido, ekka ekka hoyong, bej do hone lab nei. Jador balet hi, jador balet hi? Ami judi jaguruk no thai, ama jodagun judi thik than, ama mondirun judi dol oi, ama adamani judi dole sole, ama sikkito bap-bei ma-bon lokkune judi somajo side goronde oi, sekkene te jador balet obo. Ekkene tumi siyo de, ama harbari murubbigun bidiredi egun bek lega pora no pacche. Sikkito manuchchune ei somajo ham jado ham ini tara guribar no san. Te sikkito manuchchune uje jana dorkar. Se ahbanano mui ragem. Ekkene ei ami, mui aro maikul-aro iye guri dongor. Ami aro gabucche joda jagai jagai ai juri banebong. Suloani committee-gun. Thik age? Hitte banebong? Gabucche joda bore doro guribette. Se gabucche joda bana ekjone Ingrejidi ekkan sidi ligi dilo, ar president-e soi marilo, se enne gabucche joda loi no sulibo. Doromoro gabucche joda uribo do. Oni no? Doromoro gabucche joda uribo. Je manjo sidi loi sole, se enne gabucche jodar president loi no sulibo. Mui tare hoyong, tui ham sigibar ole gor, ami tore iye guribo. Hintu te udu guri aro undi sidi diba da dujja udu ar. Ecche program sidi lo traga oyesi. Ei gabucche jodar state president ba secretary ene iyot mane thebakki, di ekkan hoda hobakki raga oye. Hintu tara do ui ek dagi tarare hoyon, "No jai tui, gele no obo, sibe dol no obo, sibe ole magen." Te sini huttun ecche, bek uttun ecche de, bek uttun ecche de. Oni no? Nole iyeni no elo do amar agedi. Elo ni amar agedi? No elo. Iyeni par oye de. Ha amolot par oye. Mui porak porak guri maigot video camera tomme. Mo ajubo Sunanu Debjan Changma harbari onar karone te ini samal di no parer, tar karone ini olode. Tare manje bebohar gotton, mui porak porak guri homme. Nole ini hitte or? Agaren iya Monubangor suloani gabucche joda jukkol oye ecche, hoi bojor olo aije? 9 bojor olo jukkol oye de. No committee. Sibe bile illegal bile. Te sibere sor guribar hitte tumi uddog no lola edok bojor? Tar mane tumi sode sini somadan no ok. Eh? Ebosong agere Dergangor gabucche joda jukkol noi. Ede Dergangor gabucche joda hono mote accha sibe jukkol oye. Bagi gabucche joda hono jukkol no, suloani gun. Eto suloani gun jukkol no, hudu sagala, hudu adam. Ta hudu tumi organization go ham gorotte. Tumi do bana gabucche jodabore degei degei mane doi doi hebar buddhi tomar sini. Oni no? Te ham guribar ole magen raja jore eto dol guri prostab dinai. Moi MLA hotelot dagi dibar hoyong mui tare, poriskar. Bile raja tui dole dale ham guri ami bol dibong bekkune milinei. Dole ham gor. He? Te u hina hoide udu guri arekkan sidi badi. Te tar mane itare manye iye gotton, porichalona gotton. Oni? Tare manye saladon. Se Ingrijidi sidigan te ligi no jani de mui challenge gurim me. Jani guni raja je se sidigan ligi. No janibo de te ligi. Tare ekjone ligi dide. Te bana soiyo majje de. He? Te se anye sige diye president. Hi guribo? Te ami tare ham sigebar sele te udu guri aro sidi badayo. He? Oni no? Ei olode bej lamba guri olode pet puri robor. Ajol hodani do hoi puribo. Dilo ena ekkene sir gelo mane ilo. Jara gelo de ai. He, o, sini sara no ejo. O, sinnogan, o, sinnogan. Ei sinnogan camera bola one ekkena degei. Changma jador baboda gurinei. Agedi hono Changma jador baboda no elo, bap-bei ma-bon lok. Dej sulotte ye se bor bor Changma jador side guriye sedanne siguniyo bani no paron Changma jador baboda. Tara borong rajabore tole pelebar siyonne. Changma jador harone Changma uno dugot pocche, dugot pocche guri bohut sunye si amiyo. Sini honna hoyon? Ei tara hoyonne sini. Thik age? Tara hoyonne. Ta hudu ar baboda bane dak. Changma jador sidi hono goron tara, Jummo jat tara. Ta Jummo jador pijedi Marx bad. Siyen hole magen sumula lebile, iya, luro sugor salot ude bile sini hole magen. Te mui sini hoi pang. He? Ei je babodagan degor tumi. Ei babodagan baneyede Sunanu Kusum Kanti Changma. Jare mui somajor baledi amok mok guru thakur mone goronge, ejo tang mui onge. Ontoto pokke hodo somoy udo udo goronge, bujilani? Kusum Kanti ta jodi hoide, "O Sombu, sen edokke no obo, edokke, edokke." Sekke mui manonge, aro manonge, are mo guru thakur do de. Oni, te guru thagur to si guru thagur, mane obaiddo ole na no obo do. Te jemon iyot ikko mor bor bei, mane bor bei o bor bei guru thagur, guru thagur de tara mo. Oni no, taratte ami sikke don. Ek somoy ei Gondasora college-ot satro jodar branch banei dibatte ejonge mui tenga nei mor. Eh? Bap mai donne tenga gun loi duniya satro joda ham gotte gotte bek sej. Eh? Legayo porana, ghor bhara dena, satro joda ham gorana, somajo ham gorana, se tenga gun loi. Oni no? Se gotte gotte jekke tenga no debak, ede tenga dido more sekkene. Aniruddha Chakma. Se Aniruddha Chakmare bana pronam gorone kini. Ei mujugot Aniruddha Chakmake mui hobar sange. Ei je tumi iyot bekkun jidukko ago, agettun dhuri degor Aniruddha Chakmare ham gorette. Ikkine jigune tare bodnam gotton, jigune tare somalochona gotton, tara sekkene Changma jador somajor hamot degayo no elo bap-bei ma-bon lok. Ecche tara ei Aniruddhore mane somalochona gotton, bodnam gotton. Tara hi na hoide ei Aniruddha Changmare Bizu Mela monchot tulibar no sadon, boktobbo dibar baje no dedon tara. Eh? Eiguni se somoyot Changma jat hole mane aji dak amare hej guri dak, ninde guri dak. Ecche tara hi na hoide, oi honne bo, অদ্ভুত আঁধার নেমে এসেছে এক, যারা অন্ধ তারাই বেশি চোখে দেখে আজ। Jibanananda Dasor na har ekko kobita no age ni? Ei jani babotte okto eji goi, bujila ni? Eh? Te ei guru thagurunore osomman gorana docchon. Ekkene to edare bana bodnam gorana. Aniruddha mane ei ani bile kini. Ei Aniruddha engineer sagori gocche to hoi bojor. Eh? Onno engineer, hono engineer dekkune ei ani guri jat somaj hamot ei ani guri lebede thagode. Ama dokke pu, ecche je Shambhulal Changma, Changma jador ham gorer, ba somajor ham gorer bile rajnoitik gurinei jede ecche MLA oye. Ei MLA onar pijedi to etararo obodan age to, no? Ecche iyot sagocche satro jodar ham guri ecche pu iyot ecche agon sadon hoite aijek igun bekkun. Ei Subhas hoite, ei satro jodar banner an jodi tara jukkule no didak, ami guri parilung ham. Jigune Changma satro jodar jukkuleyon, jigune Changma satro jodare ugure tulibatte seyon, jigune Changma satro jodare doromoro guri gurai, Tripura rejjot jat somajor hojpana ekkan goda sidei don, sigunore osomman gora docchon, te tara hudu ar bale dagona? He? Hudu ar bale dagona? Ei olode hoda. Te ei babodagan baneyede olode sei Kusum Kanti Changma, jibe amar ikko guru thagur, amar mattor hobar hobonge ami, amare songothon sigeyon, amare hengeri joda salai sigeyon. Ei sigunor moddhe te olode amar mennu, ei te baneyede. Ei babodar ronganiyo sini bekkani de. Oi je edo markagan degotte, siyen olode Changma raj bongsor je rajar je logo bo age, se logo bo sibe. Te siyot je dibe et agon, edor meaning an olode, siyen olode Changma rajar porichoy siyen etto. Sakko bongsor porichoy. Ek somoy Changma rajar bana et elakke et. Te Burmese rajagune, Burmese-une bile hodak, Changma raja bole Edo raja. Edo raja mane sibe Changma raja bo, mane et obab nei di. Dol et, hala et, bek babotte et elakke tar Changma raja bo. Sene etto olode iyer protik, ar Sakko bongsor protik. Eyot ettun dhormoro amar ekkan sin age. Hingiri, tumi hobor po, Siddhartho Gautam amar Bhogoban Buddho jekkene ta ma pedot jekke jonom lolli, sobon degiyede, ikko et sorgottun oye ta ma pedo bidire sobbegi, oni noi? Oi do, tar mane sindiyo ekkan porichoy bohon gore, iyen amar pobitro protik, iyen amar dhormor protik, iyen amar jador protik, ei dibe et, jora et. Jora et mane olode jur ai. Dol jinis ai ekkan jora et. Te dibe jora ede uguredi dego dama diyen age. Se damagani olode hi? Amar shokti, amar sosostro, amar attero protik se diyen olode. Mane okto ele ami attero duri jani, senor protik Changma jat. Hodo juddot no jidine, British-unore 500 bar ode di amar Changma raja. Kalindi Rani ode dide. British-unore 500 bar ode dide. Eh? Karpas Maholot ase ekkana hissa digan. Karpas Maholot tara mane kor collection guribatte edak. Patta no dido Kalindi Rani. No manibonge ami toma hoda. Te sale hi guribo? Juddho ghosona gorode, juddho. Juddhot 500 bar porajito oye British-unore. Se jeredi te jekke Bongogan capture guri gurai, lari guri aro capture guri pattoni. Eto sohoje amare capture guri no paron. Te senor protik olode sourjo birjo ami, ei olode damagani. Te tinno tara, se tinno tara olode ek ijeb ami je anukke doinakke tonchonge, seno bujai. De, anukke doinakke tonchonge Changma jatto, oni no? Ei sino tinno tara sen bujai. Te toledi jen Changma lega di lega age, Changma lega di lega age siyen sobbe sotta sukhita bhavantu lega agede. Sibe noi, sibe noi. Ubo sibe de. Sobbe sotta sukhita bhavantu. Siyen olode amar Pali hodar ekkan iye. Oni no? Se legagan sot lega age. Erpore je rongani age. Rongani, elan jin age, siyen olode baledi, ekota, siyen mane protik. Se elan. Se oi je moddhe jin age girogan, siyen olode bhante haboror rong siyen. Bhante haboror rongan ole siyen olode tiyegor protik, pobitror protik, santir protik, Buddho dhormo do bek protik. Honi? Siyen olode se protik. Toledi iyen olode lareyor protik siyen rangagan. Lagile ami pari. Ei olode amar Changma jador babudaganor mane sin. Ekke Rejjo Porisodot ole ei podagan olode laron sin. Meaning an ekka hoide de olode beresu. Hitte beresu hoi di hoi no dun. Neta gune hoi dile na sini parjara do. Patte bakke gele iyen aro luge dibakke hitte, iyen Kusum Gandhi baniye de. Bujilani? Iyen Kusum Gandhi baniye, iyen luge dibakke iyen. Tara do mane guru mariye bidde do. Guru puji bidde noi, guru mariye bidde. Jigune age pot degiyon sigunore osigar guri, hitte osigar guribi tui? Je ekkan dol ham gocche, se dol hamanor amar man di puribo do. Iyen Kusum Gandhi Changma baneye, amar hobori ru. He? Tar side sojje amar side di puribo jaga jaga. Tar mane ikkine, hintu ikkine sen no ora. Jador poran adamot tujim Changma adam, tujim Changma jat. Ei hodagan hoye de yo je se Kusum Gandhi. Honodin hoi dun ni tomare? Honodin hoi dun iyen Kusum Gandhi hoye guri? No, hoi no diba. Hoi dile, Kusum Gandhi re manye siniba kenne dam. Hintu Sombulalo hoi diya. Sombulale jekke satro elo. Sombulalo dokke jekke sode sot satro. Jat somajor side gora docchon. Sekkene igunore pot degeyer moddhe ikko elode Kusum Gandhi Changma. Ami no lajei di ai, ama guru thakuror sin dede. Ajol hoda hode. Hintu sigune lajan. Udu guri tara nangani lugei dibar jani. Esene jador poran adamot tujim Changma adam, tujim Changma jat. Ei slogan no honna hoye sen hoide de ami jibonot no suni tara. Eh? Jador baledi hamot ujo. Rejjo Porisode se slogan no deni. Hono meeting titing ikkene obo bile Rejjo Porisodor. Thubeyon neta gune. Ama harbari gune bekkune thubeyon. Bile jat Changma jador baledi hamot ujo ujo slogan no don ni tara. No don. Haron se slogan no tara no bana. Asole do Rejjo Porisod to tumi no bana, sale sot tumi de no paro. Eh? Ei olode hoda. Esenotte ei babotte iyeni sokranto hiju soler. Iyeni amar bujo puribo. Ami hono bak guri pette noi. Jigune bhul bujodon ami tarare hujuli guribong, tumi thik moto guri solo. Se bebohrito no oiyo. Iyen do amar Rejjo Harbari Sunanu Debjan Changmar ekkan mane jingani dak, tar iyen ekkan hala dak. Ta amolot, te Rejjo Porisodor harbari onar somoyot ei je jodagun thik moto no solodonne ar. Iyen tar hala dak do. Te siyen buji paren na no paren mui hobor no pang. Hintu iyen poriskar. Rejjo Porisodor Rejjo Harbari Sunanu Debjan Changmar somoyot Changma jodagun aro begottun bej durbol olakke. Ebong JSS-or darai bebohrito otte Rejjo Porisod ta amolot. Haje iyen ekkan tar jinganit ekkan hala dak. Bagi dibe Rejjo Porisodo harbari oyon, sigun settoman hala dak no lage hintu. Te hintu hala dak lage guri ekka. Siyen na ichchakrito no oi pare, hintu onichchakrito bale hobor no peye gurinei oye de tar se hala dakkan. Te jodi ekkene siyen songsodon guribar jai, tar hintu ebo song pot age. Jodi te jodi siyen songsodon guri no pare de oi, te jodi ejo song jodi sigunor dara bebohrito oi de oi, sale siyen ta bebar. Itihas harore honodin maf no guribo. Itihas always te sotto hoda hoide. Haje ei sotto hoda jekke ekdin nigilibogoi, sekke hobak, tinno rejjo harbari oyon, tinno rejjo harbarittun motamuti Sugomoy Changma jekke rejjo harbari oye, sekke song motamuti thik elo. Jekke Debojan Changma rejjo harbari oye, sekke hintu lore bore oi jeyegoi. Sekke nanan mane gom noi de ham guri manuchchune sujug loyon sekkene. Sen ebo do na noi ebo ho tumi? Aje rejjo harbari te Changma jador malik je jodabu age Rejjo Porisod, te hintu malik noi. Sugomoy, Debjan Changma hintu malik noi Changma jador. Changma jador malik olode Tripura Rejjo Changma Samajik Rejjo Porisod. Sibe olode Changma jador malik. Debjan Changma hintu Changma jador malik noi. Henjan poriskar ni mo hodagan. Debjano Changma jagat helle umuk Changma oi pare, sumuk Changma oi pare. Hintu Rejjo Porisod, Rejjo Porisod thebo. Senotte Changma jador malik honna? Changma jador malik honna? Rejjo Porisod. Debjane noi do? Debjane olode 3 bojorotte tare ami daitto didi. Dol ham gurile tare ami 30 bojor ragebong. Dol ham no gurile ejette barot ami tare bodolebong. Se olo mane Changma une hodon nei, ami mui no hongor. Honi no hodagan? Debjani jodi dol ham gore, 3 bojor, hoi bojor oide? 3 bojor do, ekko term 3 bojor do. Hudu pare dak sen tara mone mojo galo obode nahi? He? Honi no hodagan? Goda rejjo sommiloni lagibo siyot 1 bojor paribatte ole. Are songothon tara amare sigebakke nahi? He? Goda Tripura rejjor protinidhigun siyot jei jai siyen siddhanto lo puribo, te na 3 bojorottun 1 bojor odo. Iya, 4 bojor odo. Te hono jone hobor no peye guri, se beja jiye manuchchune 1 bojor barele ami maribonge nahi? He? Beja jiye na proman dobdoba guri age. Oma. Honi no hodagan? Te tara barele ami maribonge nahi? Rejjo porisodor man somman bajebatte gele 3 bojor agettun dhuri gora oye, 3 bojore sommilon gora obode. Hi 4 bojor su? Ei ar na tora jone tarare bodolebak bilinei. Hitte 4 bojor? Tar mane tomar khomota lubi docche. Ekken mui jodi honge 5 bojor elected oye, 5 bojor MLA giri goronne jagat more ekka 6 bojor rago ole obode nahi? He? Mui Sombulal, more ekka 6 bojor MLA rago, e bojor ekka election no gocche ole obo hocche mui ida? He? Te tara to se obosta oye, khomota lubot pocchon tara. Hitte? O ulettun lakh lakh tenga padon de obode. He? 6 bojor. 3 bojore bodole de rejjo porisod. Dibar bodolli, arekbar bodolibo. Ei jekke sommilon obo, siyot jodi bekkune milinei Tripura rejjottun, hona gonattun jebakke manuchchune jodi siddhanto dun no di oi, bile ebar 4 bojor gora hok, tale thik age, 4 bojor obo sekke. Tumi buji bujai di ekjone bere bere guri 4 bojor baniye tumi honna de? He? Debjan Changma, tui Changma jador malik noi. Changma jador malik rejjo porisod. Se rejjo porisod tor 3 bojoror daitto di oye de. Dol ham gurile tor 30 bojor raibong ami. Dol ham no gorle tore ejette bojor bodolebong ami 3 bojor bade. He? Honi no hodagan? Ei tui jodi mone hore je mui oi malik oyong, mui oi sera, mui ekkene Uttor Korear Kim Jong Un odo gole obode nahi sin? No obo sin. Hene odo? He? Amare sibiya sidi padanne tara meeting-ot bile jadon. Udum dumo hobor nei, tobor nei gurinei andaji sidi padanne dibar meeting dakon, dogan no jang mui. Santona be hitte no jang hobor sin thabiba. Mui dibar mane dibar no jang. Hitte no jang? Haron degotte edokkani sokranto soler o. Aro more mane phagot iyot pele dak, herabot pele dak. Mane Sombulaleyo elo, se siddhantogan loye de hoda gayo. Mui nei sini. Se anye di nombori hamot Sombulale nei. Original ham goro 100 bar mui agong. Di nombori hamot mui nei. He? Oni no hodagan. Te ekkene sej gotte gotte diga ekkan monot tuli je ubono meaning-an bujei didung. Aja gorong bujjo do. Siyen mui bujei di parong olode ei karone. Haron ei babodagan mo guru thakurbo baniye de. Buk sabere hobar oge mui. Kusum Kanti Changma. Jigune bujei di no janon, manjore hoyo no don, sigune no banan. He? Oni no, mui senotte hoi di parong de, tara hoi de dokke, bujei de dokke. Nei tara idu. Ei olode balokkani hoda. Hi hom, oi bare bare hoye je. Ei dokke mane boktobbo do jibonot no dong ejo. Ei anye goba goi boktobbo. Ei je mane baddo gocchon. Are ikko Sulwani committee jukkolor tumi sidi dinei mana gora bajei diba no baneyo guri. Ini anye ha. Te tumi ejo na parle o. Tomar jodi sot iye tale tumi ejo na, hi osubide age? Nimontron golle no ejo. Te aro bana baje no du, bondo goro ho. Te sini hi anye ha. Te mono duk lagibar hoda noni. O, bak gorotte tumi duchan dede na Sumulalore. Ba, Sumulalore bak gorotte. Te ami ibere bak golonge. Ami do gabucche dorar harba, iye, president ar secretary re daga oye do, raga oye do jon nida listut. Dojonore raga oye do tara hitte nei ecche. Honna mana gocche tarare? Jobab nei, jobab di puribo. Honna mana gocche se dijonore? Ecche noi batte. Ami do dakke. Ei arani joda dakki. Agere gume Sulwaniye tarare dakki. Gabucche jodai. Tara hitte noi lak dijon. Honna mana gocche? Se mana guriye bektibor uddesho hi? Sale gabucche joda sej oi jedogo. Ei to, proshno guri guri uttor to lega lega nigile guri uttor an. Honna mana gocche sibere? Ta pijedi honna age? Te huttun se sahosan payo? Mana guribar sahosan te huttun payo? Te se anye ole laga lagi hema hemi riji riji ole sulibo ama ja. Senotte mui hujuli gorong tumi thik pode solo, bebohar no oyo. Tomare bebohar gotton JJ Junior UPDF puni. JJ UPDF-or beboharot no boccho. Poriskar guri hoi dong. Ajubore Debjan Changmare Sunano Harbarire ejo jodi lagot pang, ejo mujunge mujunge o. Proman didi homme. Proman no dile mui ajarok sigon boyo somole je MLA do ekko MLA hi proman jara hoda hobo na? Eh? Mui proman jara hoda hom na? Hamakkai judi tomar judi thaide oi, tomar bugot judi sotto thaide oi, bugot judi tomar judi dom thaide oi, ejona more challenge goro. Eh? Uttor tumi, tumi mo question ani. Tumi bebohar no or gurine more hogi tumi. Mui ekkan ekkan guri degei dim tomare. Tumi hingiri bebohar or. Gelle barot Raja Babu ebar elo se Agartala hoide se program ano. Changma Raja Debashish Rai. Mo tar loi gom iye age dadu. Tare eja baje no donne. Se eja baje no donne ekkan aro tana tani mija miji age. Sot do more noi oi dagong. Hobor oi no pang mui sini. Tinen program gocchonne amare no dagong sot. Te Sombulale ei, mane sen ole bonam guri no parong para. Honna padi de siyen, iye para padi de Sandida. Te jere di sunyonge se Sandidare bile hem dem gotton ego jan marong marong pidong pidong. Sibeyo hi lanye jabara lanye mu, je jai je lanye guri. Eh? Marong marong hem dem gotton, tumi jate bujuri siyo na. Mui do ai mai gotton gotton, mui sene luge de iye guri ne hoda no. Mara mer hangang pidi hangang oyo, je jai di. Eh? Uju hoda. Eh? Ei olode hoda. Te Sandida sini ret padi de more se age. Are, mui ikko MLA, mor Bidhan Sabhar daitto age. Mor sagor ham age, mor schedule age. Tui more redot padebe mui benye ei parim nahi? More age din padebar moto tomar hono dorkar nei. Eh? Te etto mane opoman. Are, mui jekke Changma album, hottom album mui nigileyonge mono hoda hona bang. Ikko se gallery do somondi ikko kejetto. Sekke kejetto cover an sompurno Changma lega di baneyonge de. Ei Sandida more hoye de. Se honna sinibak, honna bujibak. Se bile hitte Sandida baneye. Te se manuccho hocche Rejjo Porisodor rejjo habi de. Oh, te iyo idu ikkine Changma lega sigiri. Manujo salak age siyo. Somoyot ei ulu ulu guri pare de ede. Sekke amare hotte se Changma lega honna sigidu. Poriskar mane oye de, dibol lasu mutto ami sekke Agartala Changma satro jota guri. Ei Sandi bigat dagor ede mui. Honna bujibo mana na lego je sigiri. Mui hotte da no bujile ekdin bujibak. Ei je bujor dogo ikkini. Ei je Changma lega, ini amar bugo sobon. Ei je Changma lega. Eh? Ei bugo sobon ini amar Changma lega. Ei ini ami hotte bujji de, ei je sob Changma lega pora pora guri. Hintu iyot bul oye. Thik age? Mui ecche mui hoyong besi do, hare hoyong bigat jane. Bul oye de olode Raima Saima likkode siyen. Dolai ano bul oye. Siyen ole Bangalo style likkode tumi. Raimagan didacchera, er pore olode pit pujo bani dile i, rai, bugot podola ma. Siyen ole Bangla style likkode. Amar olode didacchera, del bagi dile rai, bugot podola ma, Raima. Thik age? Amar dibe okkore oye, tinno okkor. Se ole Bangla style. Raima Saima baron bul oye, ar olode Dolai baron oye, Dolai. Iyen olode Raima Saima oye de iyen. Ama Changma hodagan Banglattun bej thik. Mone oi. Thik age? Ei, Raima Saima baron bole bagi age motamoti, thik age? Jai hok, ye honna likhe de ni? Bharati da. Accha, jai hok, ittur li bacche de yo, tare mane otali paturu turu. Oni no, ittur li bacche de tare otali paturu turu. Ei senotte honge mui. Changma neta hole le no obo to bana. Changma lega ligi jana puribo, madi jana puribo. Rejjo porisodo har paribo, no Changma lega lega jana puribo, madi jana puribo. No ole hingiri rejjo porisodo har paribo lakke. Eh? Oni no? Mui do parong, Changma jat hoj pangi jar mui sikko. Tumiyo sigo na, hamakkai hoj pele. Hitte no sigo? No sigon tara hintu. Tara mone honna tumi ini sigo. No sigon tara. Eh? Ei olode, ei je bannerot lega. 2012 salot jekke Bizu Mela or Monuangor Madhok Mastor adan. Goda banner ani Changma lega di sabi anga, seyo 2012 banner ani. Loge aro Ingreji ligi don. More ekjone hoye de, "Iyeni hitte ligi lage ere sere? No bujon, no sejon." Honna no bujon nei? Sibere jidu dai bang, jidu. Aji Bangalore tibire buji bang nei. Je no buje ama idu eja baje nidi. Ami buje dibo. Thik age? Eh? Ama Bizu Melat ami ama Changma lega no ligi hudu ligibo mo? Eh? Hejilo tara side gorana bile buji bang na no buji bang. Te hoyonge no bujile ama idu eja baje. Hamakkai tumi judi bujei dibar so tumi sikko. Oni no? Te tumiyo no sigiba. Manye janileo sini tumi sujug no do hene obo. Eh? Ei sekke ei gore. Arekkan olode Biju melat sekkene announce guri dedonne, Hindi di, Bangla di, English di. Kokborok di. Hari ani unai Ujit Kandi daikke police officer sagori gore. Tare tumi ei da tui Changma hoda di ko. Sekke Biju melat Bangla hoda di announce guri janile nakku idu duje buji agadon. Ar hollai Bangla hoi janile do hodai nei. Mui MLA giri gorongotte se hollai Bangla di guri Bangla no hong. Changma dokke guri Bangla hong. He. Hoito se mui ucharon guri no janong hole. Mui ekkere tara dokke guri ekkere mui no hong sen. Mui mo dokke guri mui hong. Jai hok, oni no bujile otte. Se hono mo ma bai jane, mo ma bai to Changma hoda. Changma hoda no janile sekke mor lage hora. Se dokan poriye jadon, ta mui sikkong. Lage hine mor siga gorette sikke. Ei olode hoda. Te bachara hoi na no? Oi, accha. Te balokkani hoda holung, bap-bei lok. Iyenor daitto ami bekkune loi pebong. Ecche jigune thubo oi no paron ni tarare amar bo puribo. Ei gabucche jodar je je daitto pebak. Je je daitto no pebak. Amar je song gurinei bekkunor egottor gurinei ham gora puribo. Ei je je jon UPDF or jabuluk. Amar agere gume suloani gore jate sum mari no pare para, siyen amar monot raga puribo. Egottor gurinei amar ham gora puribo. Mujungo dinot goda gabucche joda pore Tripura rejjot joldi joldi gurinei ekko nuo mane dhoromoro joda ekko amar guri tula puribo. Satro joda guri do haji siyen guribongoi. Gabucche joda guri gora puribo. Se loge loge